วัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่เวทีนานาชาติว่าด้วยหลักนิติธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้หัวข้อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อความยุติธรรมสำหรับท่านที่ประสงค์ใช้เครื่องแปลภาษาท่านสามารถรับได้ณบริเวณด้านหน้าห้องประชุมค่ะสำหรับภาษาอังกฤษเลือกช่องหมายเลข1และสำหรับภาษาไทยเลือกช่องหมายเลข2 Good morning, distinguished participants. My name is Araya Arayawut, and I have the honor of serving as your Master of Ceremonies for today's event. First and foremost, I wish to warmly welcome all of you to the TIJ International Forum on the Rule of Law and Sustainable Development on Innovation and Technology for Justice. We have prepared the translation headsets in front of the hall. For English, please select Channel 1, and for Thai, select Channel 2. Before we begin, I would like to invite Dr. Anuwan Wongpichet, the TIJ and IGLP Collaboration Program Manager and the Director of the Office of Strategy and Planning at the Thailand Institute of Justice, onto the podium to briefly tell us why we are gathered here today. Honorable Chief Justice Cheep Jullamon, Professor Kittipong Kittayarak, TIJ board members, distinguished speakers, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning. I would like to welcome all of you to the 7th TIJ International Forum on the Rule of Law and Sustainable Development. Please allow me to have a few minutes of introduction to present you what brought us here. Today's forum is a product of a collaborative efforts between the Thailand Institute of Justice, or TIJ, and the IGLP, the Institute for Global Law and Policy at Harvard Law School, who shared a common vision of the growing importance of promoting the rule of law as a fundamental to sustainable development in Thailand and beyond. This collaboration seeks to provide opportunities for both groups of scholars and emerging leaders from legal and non-legal fields to immerse themselves in legal and policy analysis framework and understand the theoretical underpinnings of the rule of law, while using different practical approaches to apply the rule of law in the hopes that they can take their role as change makers to the next level. With this vision in mind, we have co-designed the 2 parallel workshops for 3 consecutive years now. They are considered the one-of-its-kind workshop in Thailand, in Asia, and I would say in the world now. During the 6th to 10th of January, which is yesterday, we successfully completed the 2019 TIJ IGLP Scholars Workshop and the Workshop for Emerging Leaders on the Rule of Law and Policy here at Arnoma Hotel. About 140 participants from more than 40 countries were selected out of over 700 applicants around the world to join us. These participants were given mentorship by over 40 faculty around the world. Among the emerging leaders group, we are pleased to see a wide diversity of background, ranging from the ministry and authority, both justice-related and non-justice-related agencies, to the regulatory body, state-owned enterprises, academic and research institutes, and interestingly, we have a pool of talents from the high-tech, science, innovation-driven companies. For the 5 full days, they have experienced an intensive training, which consists of different curriculum components, such as policy teams, providing participants with opportunities to learn about how to frame policy questions, and how to integrate the rule of law into their policy-making toolbox. Special lectures by renowned speakers who presented their first-hand experience and lesson learned in the policy field. Also, we had them to have a site visit to the #1 incubating
company in Thailand, DTech Accelerate, being inspired by Thai social startups. As a highlight feature of this year, our team has launched Problem Labs, an experimental space to brainstorm, discuss, and present prototypes of policy solutions, approaches to address challenges in the Southeast Asia region. We focus on different issues, for example, cybersecurity, digital technology, financial inclusion and disequality, access to justice, anti-corruption, and women's empowerment. And this brings to our concluding episode here today at the International Forum, where the emerging leaders from the workshop will take part here in presenting their policy initiatives to the public by linking to the rule of law and sustainable development, alongside with the notable faculty members to be presenting contemporary policy debates under an overarching theme of innovation and technology of justice. This is all I want to say for the introduction, and thank you very much. May I turn the floor to our MC. Thank you so much, Dr. Anuwan Wongpichet, for highlighting the importance of today's event. Now, I would like to invite Dr. Kittipong Kittayarak, the Executive Director of the Thailand Institute of Justice, onto the stage to deliver his welcoming remarks. Good morning, everyone. I would rather speak in Thai, so could you please use your headset in front of you. ท่านชีพจุลมนท่านชีพจุลมนประธานศาลฎีกาคณาจารย์จากเครือข่าย IGLP ของมหาลัยฮาร์วาร์ดท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกันสัมมนาในวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับก่อนอื่นผมขอต้อนรับทุกท่านสู่เวที TIJ International Forum on the Rule of Law and Sustainable Development หรืองานเวทีสาธารณะนานาชาติว่าด้วยหลักนิติธรรมและการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี 2019 นะครับการจัดเวทีสาธารณะเรื่องหลักนิติธรรมนี้เป็นสิ่งที่ TIJ ได้ดำเนินการต่อเนื่องมายาวนานนะครับครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งที่ 7 ที่เราได้ทำเวทีในลักษณะแบบนี้หัวข้องานในครั้งนี้เป็นหัวข้อที่เราคิดว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่อง Innovation and Technology for Justice Strengthen the Rule of Law ก็คือบทบาทของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่จะมาช่วยส่งเสริมหลักนิติธรรมเรามองทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วเรามองทั้งเรื่องความคิดใหม่ๆที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมและหลักนิติธรรมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนจะเริ่มการเสวนาในวันนี้นะครับผมก็อยากจะขอเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งต่อไปนี้นะครับเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าเราอยากจะเรียนให้ทราบว่าทำไมเราถึงคิดว่าในเรื่องของหลักนิติธรรมนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องพูดไม่ใช่เฉพาะในวงการของนักกฎหมายเท่านั้นแต่ควรจะมีเวทีสาธารณะที่เราจะมาพูดเรื่องนี้กันให้กว้างขวางแก่แค่วงการกฎหมายอย่างเดียวในเรื่องของหลักนิติธรรมหรือ the rule of law นั้นเนี่ยนะครับความจริงถ้าจะพูดกันในเชิงนิยามแล้วเนี่ยในห้องนี้มีนักกฎหมายหลายคนถ้าพูดเชิงนิยามก็คงจะใช้เวลากันทั้งวันที่จะพูดกันว่าแล้วจริงๆแล้วหลักนิติธรรมคืออะไรนะครับแต่ว่าในความโชคดีของไทยก็คือว่าในภาษาไทยคำว่าหลักนิติธรรมนั้นเนี่ยมีความหมายในตัวเองอยู่แล้วนะครับก็คือธรรมะของกฎหมายก็หมายความว่ากฎหมายที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นกฎหมายที่ดีตัวกฎหมายต้องเป็นกฎหมายที่ดีมีความเป็นธรรมต้องมีที่มาจากกระบวนการที่ประชาชนยอมรับต้องมีการบังคับใช้อย่างเสมอภาค
กับทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนออกกฎหมายเองหรือคนที่เป็นคนมีอำนาจมากแค่ไหนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวอย่างเสมอกันนะครับกระบวนการบังคับใช้ต้องมีประสิทธิภาพต้องไม่กระทบสิทธิของผู้เกี่ยวข้องเกินสมควรแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้คนมีส่วนเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคทั่วหน้าในขณะเดียวกันผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้ดุลพินิจในเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็จะต้องมีความอิสระเที่ยงธรรมแล้วก็ต้องถูกตรวจสอบได้นะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าดูเป็นนามธรรมแต่ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เรื่องของหลักนิติธรรมนั้นสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้เรื่องเหล่านี้ความจริงดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับแต่ว่าในเร็วๆนี้นั้นเนี่ยนะครับหลักการเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติหรือ SDG นั้นเนี่ยก็ได้ตอกย้ำสิ่งที่ทาง TIJ เชื่อมาโดยตลอดนะครับว่าจริงๆแล้วหลักนิติธรรมที่ดีก็จะเป็นเครื่องมือในการที่จะส่งเสริมให้นโยบายที่ดีที่เป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วหน้านั้นเนี่ยไปสู่การปฏิบัติได้จริงแล้วก็สร้างผลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนใน SDG มีเกณฑ์ข้อ 16 ซึ่งให้ความสำคัญของหลักนิติธรรมอย่างชัดเจนทำให้เรามั่นใจนะครับว่าหลักนิติธรรมนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกเรื่องถ้ากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมไม่ได้รับความเชื่อถือสังคมคงไม่มีความสงบสุขความขัดแย้งก็จะขยายผลเราก็จะนำไปสู่ความวุ่นวายซึ่งไม่สามารถสร้างการพัฒนาได้ในขณะเดียวกันกฎเกณฑ์ต่างๆที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ทันสมัยนะครับสามารถบังคับใช้ได้อย่างรวดเร็วมีความแน่นอนก็จะช่วยส่งเสริมหลักเศรษฐกิจที่ดีกฎหมายที่เด็ดขาดในการปราบปรามคอร์รัปชันก็จะสามารถทำให้งบประมาณในการพัฒนาได้ตกไปสู่กลุ่มที่ควรจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงในขณะเดียวกันกฎหมายและการบังคับใช้ที่คำนึงถึงความเหลื่อมล้ำก็จะช่วยยกระดับประเทศชาติให้ดีขึ้นลดช่องว่างที่นำมาสู่การที่จะต้องทอดทิ้งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไว้ข้างหลังได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าทำให้คนซึ่งไม่ใช่เป็นนักกฎหมายได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับก็จะช่วยกันพดุงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมในขณะเดียวกันนักกฎหมายเมื่อได้เข้าใจถึงความสำคัญของกฎหมายแล้วก็เข้าใจถึงบริบทของเรื่องนโยบายแล้วก็ปัญหาของสังคมปัญหาของโลกเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจถึงความละเอียดอ่อนในการบังคับใช้และบทบาทของตัวเองที่จะต้องเป็นผู้ที่อำนวยให้เกิดความยุติธรรมเหล่านั้นนะครับก็เป็นที่มาถึงเวทีสาธารณะที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้นะครับประเด็นที่เราหยิบขึ้นมานั้นเนี่ยผมคิดว่าแทบจะไม่ต้องอธิบายมากนักว่าทำไมเราถึงเลือกเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าโลกปัจจุบันนั้นเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าเทคโนโลยีนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาซึ่งเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างมากมายนะครับในวันนี้นั้นเนี่ยด้วยวิวัฒนาการที่ทำให้ข้อมูลทุกอย่างขึ้นไปอยู่ในคลาวด์นะครับเราสามารถใช้โทรศัพท์ซึ่งเชื่อมโยงเข้ากับคอมพิวเตอร์สามารถที่จะทำให้การสื่อสารต่างๆการตรวจสอบข้อมูลการดำเนินการต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ในสิ่งที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า disruptive เทคโนโลยีแล้วก็มีผลกระทบต่อทุกคนนั้นเนี่ยภาษาไทยก็เข้าใจว่ายังหาคำอยู่นะครับเรียกว่าเทคโนโลยีป่วนโลกนะครับหรือว่าเทคโนโลยีพลิกโลกนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนที่อยู่ระหว่างการหาถ้อยคำที่เหมาะสมแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับในเชิงที่เป็นประโยชน์ก็มีอยู่มากในเชิงที่ต้องระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็มีอยู่มากพอสมควรในเวทีที่เราจัดก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยเราได้หยิบเอาประเด็นสำคัญที่จะทำให้เห็นว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจริงๆแล้วสามารถนำมาใช้ในระบบยุติธรรมได้ในหลากหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบางเรื่องเช่นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำเทคโนโลยีสำคัญที่มีอยู่บางเรื่องอาจจะช่วยให้การเข้าถึงแหล่งทุนของคนที่โดยทั่วไปไม่สามารถที่จะมีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยสามารถจะเป็นไปได้นะครับเทคโนโลยี
ที่แม้จะไม่ได้ซับซ้อนมากเช่นCCTV นะครับอาจจะทำให้การป้องกันอาชญากรรมถ้าจัดเหมาะสมแล้วไม่กระทบสิทธิมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้การป้องกันอาชญากรรมมีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งแชทบอทซึ่งโครงการของเราได้มีคนริเริ่มนำไปใช้ในเรื่องของการสร้างแชทบอทโพลิสน้อยนะครับที่ทำให้เหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยสามารถจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็รู้สิทธิ์ของตัวเองได้โดยยังไม่ต้องเปิดเผยตัวให้มีความมั่นใจก่อนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เราหยิบเอาเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางความคิดเนี่ยนะครับมาและผมก็คิดว่าการที่เราเปิดเวทีในลักษณะนี้ยิ่งให้เห็นความสำคัญของการที่เราจะได้ประโยชน์จากการที่คนที่อยู่ในวงการอื่นๆแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่าตัวเองสามารถที่จะช่วยส่งเสริมระบบยุติธรรมได้เนี่ยนะครับได้มีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็ใช้ความศักยภาพของตัวเองเนี่ยช่วยพัฒนากระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับแล้วเมื่อเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเกิดความกังวลขึ้นในช่วงหลายวันที่ผมฟังการสัมมนามาเนี่ยว่าตกลงโลกจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วหลักนิติธรรมมาเกี่ยวยังไงเนี่ยในที่สุดข้อสรุปที่เราได้ก็คือว่าหลักนิติธรรมเนี่ยนะครับก็กลายเป็นหัวใจเป็นหลักยึดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการขีดเส้นความสมดุลในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างยั่งยืนและมีผลกับทุกฝ่ายเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องอยู่ที่หลักนิติธรรมที่จะทำให้เทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยได้นำไปใช้อย่างเหมาะสมโดยมีหลักประกันว่าจะต้องไม่มีใครที่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังนะครับในส่วนที่เราจัดให้เป็นเวทีนานาชาตินั้นเนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุที่ว่า TIJ เราเป็นองค์กรที่เป็นเครือข่ายของสหประชาชาติในด้านกระบวนการยุติธรรมแห่งเดียวในอาเซียนนะครับเราก็เป็นเหมือนกับสะพานที่อยากจะเชื่อมเอาองค์ความรู้ในปฏิบัติดีๆต่างๆเนี่ยได้เข้ามาเผยแพร่แล้วก็นำไปสู่การใช้ประโยชน์นะครับในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆอย่างที่ดร.อนุวัลย์ได้พูดเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตกผลึกความคิดนะครับจากการพูดคุยจากการถกเถียงจากการอภิปรายในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาแล้วก็จะมีการนำเสนอในเวทีในวันนี้นะครับในวันนี้นั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นความพิเศษอย่างยิ่งเลยก็คือว่าเราได้รับเกียรติจากพระท่านชีพจุลมนท่านประธานศาลฎีกานะครับเพราะว่าผมคิดว่าเราเนี่ยโชคดีอย่างยิ่งครับเพราะว่าท่านประธานศาลฎีกาเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นประมุขของวงการกฎหมายกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศนะครับแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่มีความทันสมัยแล้วก็เข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วโดยความริเริ่มของท่านเองเนี่ยท่านได้นำเอาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเริ่มทำในศาลแล้วก็ในวงการกฎหมายซึ่งผมคิดว่าการที่ท่านได้ให้เกียรติเราที่จะมากล่าวปาฐกถานำในเรื่องนี้นั้นเนี่ยนอกจากจะได้รับความรู้จากสิ่งที่ท่านจะได้กล่าวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นสัญญาณสำคัญของประเทศไทยด้วยนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยแล้วก็ไม่พยายามที่จะทำให้นวัตกรรมและเทคโนโลยีนั้นเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้หลักนิติธรรมแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับทุกคนโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสู่การสัมมนาในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ทำให้งานในวันนี้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ Thank you very much, Dr. Kittipong Kittayarak, for your remarks. Next, we will have the opportunity to hear from our distinguished speaker who will be delivering a special keynote address on the balancing technology-driven economy and justice reform. He is the President of the Supreme Court of Thailand. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Honorable Chief Justice Cheep Jullamon for his keynote address.ท่านศาสตราจารย์กิติพงศ์กิติยารักษ์ท่านคณาจารย์และวิทยากรท่านผู้มีเกียรติสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวป
ฐกถาในเวทีสาธารณะนานาชาติว่าด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อความยุติธรรมในวันนี้ขอขอบคุณสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยและสถาบันกฎหมายและนโยบายสากลแห่งมหาวิทยาลัยฮาวาดตลอดจนผู้ร่วมจัดงานทุกฝ่ายที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นและเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายในประเด็นที่มีความสำคัญมากผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรมในลักษณะนี้จะมีส่วนช่วยสนับสนุนการยกระดับกระบวนการยุติธรรมให้สามารถอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้อย่างเท่าทันสถานการณ์อันเป็นโจทย์ที่มีความท้าทายและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสังคมปัจจุบันและอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดทั้งโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและความท้าทายจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆในเวลาเดียวกันในช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการติดต่อสื่อสารจากข้อมูลผลการศึกษาของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พบว่าในปี 2560 คนไทยส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งต่อวันเพิ่มขึ้นจากปี 2556 ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งต่อวันและส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเข้าร่วมสื่อสังคมออนไลน์การรับส่งเมลการหาข้อมูลต่างๆตลอดจนการซื้อสินค้าหรือบริการทางออนไลน์ขณะเดียวกันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่จำนวนมากถูกพัฒนาขึ้นเช่นบล็อกเชนซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยโปร่งใสปลอมแปลงได้ยากและตรวจสอบได้จากจุดเด่นด้านความโปร่งใสดังกล่าวจึงถูกนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นนวัตกรรมต่างๆเช่นการสร้างสกุลเงินเข้ารหัสหรือที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีการทำสัญญาอัจฉริยะหรือสมาร์ทคอนแทรคซึ่งใช้โค้ดคอมพิวเตอร์สร้างกลไกบังคับตามข้อตกลงได้โดยอัตโนมัติเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาที่เกี่ยวกับสิทธิทางสังคมและผลประโยชน์สาธารณะตัวอย่างเช่นสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติใช้บล็อกเชนเพื่อบันทึกข้อมูลตัวตนของผู้ลี้ภัยและใช้เป็นกลไกในการออกเงินตราดิจิทัลเพื่อให้ผู้ลี้ภัยสามารถรับการแบ่งปันอาหารและซื้อของใช้ที่จำเป็นสาธารณรัฐเอสโตเนียใช้บล็อกเชนเพื่อจัดการข้อมูลบัตรประชาชนและการเข้าถึงสิทธิพลเมืองทั้งระบบสาธารณรัฐเกาหลีกำลังลงทุนเพื่อนำเทคโนโลยีบล็อกเชนไปใช้จัดการเลือกตั้งส่วนสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้ใช้บล็อกเชนในระบบการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐในสหราชอาณาจักรมีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อจัดเก็บพยานหลักฐานในคดีอาญาแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่หลักฐานจะถูกปลอมแปลงลดการใช้ทรัพยากรตลอดจนเพิ่มความถูกต้องแม่นยำและความรวดเร็วในการพิจารณาคดีของศาลอีกด้วยสำหรับประเทศไทยมีการริเริ่มแนวคิดที่จะใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อตรวจสอบและติดตามขบวนการอาชญากรรมในกิจการที่มีความเสี่ยงเช่นกิจการที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติหรือกิจการสินค้าประมงเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีได้สร้างพลังในการส่งเสริมและขับเคลื่อนกลไกต่างๆในโลกปัจจุบันได้อย่างไรก็ดีเราก็ต้องยอมรับด้วยเช่นกันว่าหลายครั้งที่เทคโนโลยีถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดของกลุ่มอาชญากรทั้งการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์และอาชญากรรมอื่นๆที่อาศัยเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เป็นส่วนสนับสนุนด้วยเช่นการปลอมแปลงและการขโมยอัตลักษณ์หรือข้อมูลส่วนบุคคลการโจมตีหรือโจรกรรมระบบฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ของรัฐ
และเอกชนซึ่งตามมาด้วยการเรียกค่าไถ่การซื้อขายสิ่งผิดกฎหมายการโอนย้ายผลประโยชน์จากการซื้อขายสิ่งผิดกฎหมายการฟอกเงินการสนับสนุนการก่อการร้ายและองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเป็นต้นสำนักงานสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมประเมินว่าอาชญากรรมไซเบอร์ก่อให้เกิดความเสียหายที่อาจคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้สูงถึง$600 ล้านสหรัฐหรือประมาณ19 ล้านบาทเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนก็มีความเสียหายสูงกว่า$120 ล้านสหรัฐหรือ 3,900 ล้านบาทซึ่งอาจยังมีอาชญากรรมไซเบอร์อีกจำนวนมากที่ยังไม่มีการรายงานหรือยังตรวจไม่พบในปัจจุบันท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเราจะเห็นว่าพัฒนาการทางเทคโนโลยีนั้นส่งผลกระทบทั้งในเชิงบวกและเชิงลบต่อระบบเศรษฐกิจตลอดจนระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ข้อท้าทายที่สำคัญที่สุดประการแรกคือเราจำเป็นต้องมีวิธีคิดและวิธีมองปัญหาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับแนวโน้มปัจจุบันดังกล่าวด้วยการปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้กำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายผู้บริหารองค์กรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการออกกฎหมายกฎระเบียบแนวปฏิบัติตั้งแต่ระดับประเทศถึงระดับหน่วยงานจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุนการป้องกันและการแก้ไขปัญหาด้านอาชญากรรมและความมั่นคงได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพความท้าทายประการต่อมาคือเราต้องเร่งพัฒนาศักยภาพของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบซึ่งรวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะการปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีหน้าที่เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาพนักงานอัยการพนักงานสอบสวนนักวิชาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัลการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมในยุคดิจิทัลยังรวมถึงการสร้างกลไกในกระบวนการยุติธรรมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชนและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีด้วยเช่นการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นับเป็นเรื่องน่ายินดีที่ประเทศไทยรับรองสถานะทางกฎหมายของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่18 ปีที่แล้วโดยการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2544ทำให้การดำเนินกิจกรรมใดๆโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนมีผลผูกพันตามกฎหมายซึ่งรวมถึงการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์บัตรเครดิตบัตรเดบิตการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันและธุรกรรมอื่นๆทั้งหมดในปี 2561 ที่ผ่านมามีการตราพระราชกำหนดธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลพ.ศ. 2561 มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรเพื่อสร้างกลไกการกำกับดูแลธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลการระดมทุนผ่านเทคโนโลยีและสร้างระบบการจัดเก็บภาษีที่ครอบคลุมทั่วถึงอันเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของรัฐไปพร้อมกันนับว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่กระบวนการยุติธรรมไทยมีพัฒนาการสำคัญในการรับมือกับการแพร่หลายของคริปโตเคอเรนซีหรือโทเค็นดิจิทัลศาลยุติธรรมของไทยเองก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันพัฒนาระบบงานต่างๆเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวกเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดและเท่าเทียมกันซึ่งสอดคล้องกับข้อแนะนำของกรอบแผนงานระดับสากลเพื่อความเป็นเลิศทางการศาล4 เรื่องหลักได้แก่ 1. ระบบการยื่นคำฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งคู่ความหรือผู้เกี่ยวข้องสามารถยื่นคำฟ้องคดีแพ่งทุกประเภทผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นเฉพาะโดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปศาลโดยใช้ระบบการชำระเงิน e-payment เข้ามาสนับสนุนปัจจุบันมีศาลที่เปิดบริการระบบนี้เต็มรูปแบบจำนวน19 ศาลทั่วประเทศและแผนยุทธศาสตร์ของศาลยุติธรรมประจำปี 2561 ถึง 2564 ได้กำหนดเป้าหมายเพิ่มจำนวนศาลที่รองรับ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นจำนวนมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ 2. การใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางของบุคคลในการปล่อยชั่วคราว การขอปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลระหว่างพิจารณาศาลได้ใช้ระบบประเมินความเสี่ยงช่วยในการพิจารณาซึ่งในหลายๆ กรณีการปล่อยชั่วคราวไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลเป็นผู้ค้ำประกันแต่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือ EM เป็นเครื่องควบคุมเพื่อตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางของผู้ได้รับการประกันตัวจากศาลเพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมและมีส่วนช่วยในการลดความแออัดในเรือนจำ 3. การจัดตั้งศูนย์อำนวยความยุติธรรมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเป็นศูนย์ให้บริการสืบพยานการแปลภาษาต่างประเทศถึง28ภาษารวมทั้งภาษาถิ่นและภาษามือผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังศาลที่มีการร้องขอเพื่อให้การสืบพยานและการแปลภาษาเป็นไปด้วยความรวดเร็วประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของพยานบุคคลผู้เชี่ยวชาญและล่ามเนื่องจากไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังศาลในภูมิลำเนาอื่นทำให้ประชาชนผู้มีอรรถคดีเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่ายและเป็นการส่งเสริมให้การดำเนินกระบวนพิจารณาคดีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การส่งเอกสารและการประกาศนัดไต่สวนโดยวิธีการลงโฆษณาทางสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์กลางสำหรับการประกาศนัดไต่สวนคำร้องขอต่างๆแทนประกาศหนังสือพิมพ์หรือการลงโฆษณาประกาศคำฟ้องและเอกสารทางคดีอื่นในกรณีที่ไม่สามารถส่งทางเจ้าพนักงานศาลหรือวิธีอื่นได้ซึ่งทำให้คู่ความและประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการประกาศหนังสือพิมพ์อีกทั้งลดขั้นตอนระยะเวลาในการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีของศาลสามารถสืบค้นข้อมูลได้และมีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยตลอดจนมีการประทับรับรองเวลาในเอกสารที่ประกาศทุกครั้งนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีอีกหลายอย่างที่ถูกพัฒนาทั้งส่วนที่เป็นการให้บริการประชาชนในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและส่วนที่ใช้ดูแลระบบการบริหารจัดการคดีตลอดจนการเก็บและประมวลผลข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการวางแผนสำหรับการพัฒนาศาลยุติธรรมในอนาคตปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการรู้เท่าทันเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นทั้งในวงการกฎหมายและตุลาการนับเป็นความหวังสำคัญของประเทศในการพัฒนาต่อไปในอนาคตบุคลากรที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและมองหาจุดสมดุลระหว่างการกำกับดูแลควบคุมคุ้มครองกับมาตรการในการส่งเสริมความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจการลงทุนและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไปพร้อมกันด้วยแน่นอนว่าการปรับปรุงกฎหมายและเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐเพียงลำพังยังไม่เพียงพอที่จะก้าวทันการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและไม่อาจไล่ตามทันการเติบโตของเครือข่ายอาชญากรรมนักกฎหมายและผู้บังคับใช้กฎหมายจำเป็นต้องมีมุมมองที่กว้างขวางมากขึ้นเชื่อมโยงกับภาคส่วนอื่นมากขึ้นและเรียนรู้เทคโนโลยีให้มากขึ้นเราจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้ตอบสนองต่ออาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่ปล่อยให้อาชญากรใช้ประเทศของเราเป็นฐานที่มั่นในการแฝงตัวมาแสวงประโยชน์จากช่องว่างของกฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายที่หละหลวมหรือล้าสมัยผมจึงขอถือโอกาสนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเราทุกคนไม่อาจทำหน้าที่โดยลำพังได้อีกต่อไปสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือการเปิดใจและประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในทุกภาคส่วนเราจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายของระบบยุติธรรมและบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างระบบยุติธรรมที่เข้มแข็งและฉับไวไม่เพียงแต่หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นแต่ต้องร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหน่วยงานวิชาการหน่วยงานปฏิบัติการองค์การระหว่างประเทศองค์กรภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเพราะอาชญากรทำงานเป็นเครือข่าย
เราจึงต้องใช้เครือข่ายจัดการกับเครือข่าย และเพราะอาชญากรทำงานโดยใช้เทคโนโลยี เราจึงต้องใช้เทคโนโลยีจัดการกับเทคโนโลยีด้วย การปฏิรูปกระบวนการและระบบยุติธรรมในยุคดิจิทัลให้สามารถอำนวยความเป็นธรรมแก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสเป็นธรรมและทันสมัยจะเป็นทิศทางหลักในการทำงานของเครือข่ายในกระบวนการยุติธรรมไทยและนานาชาติที่ต้องอาศัยความร่วมมือเพื่อเติมเต็มศักยภาพระหว่างกันทั้งในเชิงนโยบายและการปฏิบัติจริงพร้อมเป็นที่พึ่งและช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยและหน่วยงานเจ้าภาพร่วมอีกครั้งและผมหวังว่ากิจกรรมของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเปิดมุมมองของผู้เกี่ยวข้องทั้งในกระบวนการยุติธรรมและในภาคส่วนต่างๆเพื่อนำไปสู่การสร้างมุมมองและทัศนคติที่เหมาะสมต่อไปขอบคุณครับ Thank you, Honorable Chief Justice Cheep Jullamon, for your impressive keynote address. Now, I would like to invite Professor Sheila Jasanoff, one of the world's leading experts in technology studies and science, from the John F. Kennedy School of Government at Harvard University. She will be delivering a special keynote address on the law and technology. Please join me in welcoming Professor Sheila Jasanoff. Thank you. It's a tremendous honor to be invited to offer a keynote address to this extremely distinguished group this morning. I'd like to thank in particular all of the organizing committee at the Thailand Institute of Justice and Dr. Kittipong Kittayarak for the welcome that we've received, and also the somewhat daunting task of speaking to you this morning about law and technology. Just to give you an idea, I've probably been working on this topic for almost 1 year for every minute that I have to speak today. When I go back to Harvard, I'll be teaching a course of about 26 hours on this topic. So necessarily what I say to you this morning will be extremely superficial. I will not mention blockchain or cryptocurrency, except right now at the start, and I will not display the intimate, detailed knowledge of the connections between law, the delivery of justice, and the developments in the information technology sector that the Honorable Chief Justice just shared with you in his comments. Instead, what I want to do is step back and develop a theme that Dr. Kittipong actually touched upon in his opening remarks, namely the reason why all of us as members of publics and as citizens and as thinking people in a technological world ought to think as hard about law as we think about developments in the technological sectors that we have heard mentioned this morning. So it's not that creativity is coming from technology and therefore somehow the law needs to adapt. It's that all of us need to think about the creative potential that exists inside the law in parallel with the developments that we see in technology. So why is that? If you're in this field, as embedded in it as I am, you see that there's a lot of conventional wisdom. That is, people think a lot of things and they're very convinced about these things. Technology and law are usually represented as cultures that are not compatible with each other. And why not? Well, technology has a number of adjectives and verbs associated with it. Some of them you have already heard this morning. So technology innovates. We've already learned that
Thai. The Thai language does not have a word for disruption. Well, you can't be a technologist in America without thinking of disruption as the next word after innovate. Technology changes behavior, it creates winners, and it makes possible new worlds that could be better and more beneficial for all of us. Law is usually thought about in a completely different way. Law is thought about as an institution that conserves, that follows rules, maintains order, compensates losers, and decides how the world ought to be. So all of these characteristics of law are seen as being profoundly antithetical, oppositional to the way in which technology operates. And as a result, the most common understanding of the way that things, the way that law and technology relate is that that technology has to brush aside everything that the law has been doing. So in America, there is this historical character, Buckminster Fuller, who is associated with preaching a kind of gospel of technology, and the idea of disruption is often historically traced back to him. And he said, you never change things by fighting the existing reality. To change something, build a new model that makes the existing model obsolete. So if you follow that literally, then the existing model of law should be rendered obsolete every time we have a new development in technology. And many people in the tech world actually think of it in those terms, and they think that the big problem with the law is that it lags behind technology, and you see reports of this sort in the newspapers, at least in English-speaking newspapers, all the time, and I'm sure that there are comparable things that you could point to in Thailand as well. So I want to present a somewhat different view. I want to suggest that, first of all, law doesn't lag behind technology. If you think about which institution people invented first, it's hard to tell whether law came first or technology came first. I think the two came hand in hand. You can go back to prehistoric populations and discover evidence about that. So law doesn't lag behind technology, and I want to discuss in a minute an example, the example of intellectual property, to suggest ways in which we might complicate the picture of the relationship between law and technology. Secondly, technological change doesn't happen on a blank slate. It happens against a background of norms and principles and beliefs and values that we want to preserve in society, and at best, technology helps us test what our ideas are and to rethink them in the context of changed social circumstances, and I'll discuss the example of privacy to give you an illustration of that. And thirdly, and this is something that Dr. Kittipong again touched upon, the law has a primary responsibility to define and protect what human values are. Human values don't change that quickly and easily in the face of technology. There are certain things that all of us respect and value, for instance, family relationships. I don't think we would suddenly wish to have our world thrown upside down and believe that none of us is indebted to our parents or to our children. So there are deep-seated social structures and social organizational dimensions that the law seeks to protect no matter what technology does, to give us a different way of behaving in this modern world. So let's talk about intellectual property, and my examples will be drawn largely from American law, but I think that both because of the international implications of American law and because parallelisms exist, these examples should not be entirely irrelevant to the Thai situation either. So the US Constitution, it's famously said, talks about science only one time, and that one time is in the context of protecting intellectual property. So in Article 1, dealing with the legislative branch, and in Section 8, the US Constitution says that Congress shall have the power to promote the progress of science and useful arts. Useful arts means technology. And that is the basis for American intellectual property law, for patent law in particular.
So let's look at some of the ways that this has developed. One of the requirements to get a patent is that it must be the kind of thing, subject matter, that is patentable, and there are characteristics of that subject matter. So it has to be new and useful. We don't allow people to take out patents on old ideas, and it can be a machine, manufacture, or composition of matter. So this law was initially drafted by Thomas Jefferson, and you will see language that is kind of old-fashioned sounding, but nevertheless it is still used as the basis for granting patent rights. There shouldn't have been any prior disclosure to keep the newness alive, and it should not be an obvious change on what already exists. It has to be really new. In that sense, the law is encouraging disruption by saying that you can only acquire intellectual property rights by making a radical change in what already exists. So a question arose in 1980 before the US Supreme Court whether living matter can be patented or not. This case, Diamond versus Chakrabarty, is so well known that it's almost become global intellectual property. But there is the headline out of the New York Times suggesting that it was seen as quite a big deal. But one of the things I'd like to call your attention to is Justice's Rule 5-4. So whether you can have property rights in living matter or not was not obvious. It was not a taken for granted point. And something had to happen in order for the court to divide, as it did, 5-4. If one justice had shifted the other way, you would have had a different world around intellectual property protection, especially in the area of biotechnology. Now, in that decision, the court famously said that what can be patented is anything under the sun that is made by man. So keep that in mind. Of course, this was before politically correct days, and they didn't say made by persons, but in any case, that's what they meant. So in Anglo-American law, particularly in American law, the Supreme Court receives a lot of amicus briefs from friends of the court. These are unsolicited, but they come in, and the belief in the American court system is that it is very important to have these friend of the court briefs because they inform the judges about things that they otherwise would not understand about the social context of whatever the case happens to be about. So in this Diamond versus Chakrabarty case, one of the most influential briefs was filed by one of the very first spin-off companies that came out of innovation in the universities. It was Genentech, and in Genentech's brief they said, it is not for this court to attempt, like King Canute, referring to a sort of fable-like historical character in English deep history, it's not for this court to attempt, like King Canute, to command the tide of technological development. In other words, Genentech was saying that the court should basically take its hands off of technological change and do nothing about it. If you look at the decision of the Supreme Court, you will find many places where the court, in effect, tracked the language that was placed before it by Genentech. So the Supreme Court says judicial fiat as to patentability will not deter the scientific mind from probing into the unknown any more than Canute could command the tides. This is not the only textual evidence. There is more textual evidence that essentially Genentech's friend of the court brief is what the Supreme Court chose to write into law in a very permissive sense, and thus gave rise to the current shape and form of the American biotechnology industry. So since then, you could argue that what the Supreme Court chose not to consider, that is, what is a living form, what is life, and how should we think about property rights in it, that this has been percolating in the legal system, certainly in North America, but elsewhere also, because judicial fiat, that anything under the sun that is made by man can be patented, proved to be, in some sense,
inadequate and proved to be, in some sense, hubristic. And so we can look at examples where much later than 1980, Diamond versus Chakrabarty, this question about what is a composition of matter and what is a manufacture has come up for further legal deliberation, and courts, including the American courts, have provided some quite different answers. So one of these cases that's quite interesting in a North American context involves something that my university had a hand in. It was producing a mouse that had been genetically engineered to be very susceptible to cancer so that you could test out cancer drugs using that mouse as the test system. And in America, under Diamond versus Chakrabarty, Harvard University and its corporate sponsor got a patent on this mouse with no difficulty. However, and that's the little creature itself. However, when the same case ended up in front of the Supreme Court of Canada, you got a 5-4 decision leading to a different result. So the Canadian Supreme Court decided that it would think about something that the US Supreme Court never had thought about, namely, what constitutes a life that transcends our power to convert it into property. And the dissent didn't like what the majority said, and the dissent said that you are engaging in metaphysics, and they used a learned adjective, mouse metaphysics, except they called it murine metaphysics. But what the court said was deeply interesting, and it was that human intervention into a single genetic characteristic doesn't alter the totality of the organism in which that gene resides. Therefore, the genetically altered mouse has not become something made by man, because it is something that exists in nature, and you cannot that easily take it out of nature and turn it into a machine. So this is a very different way of thinking from the thought 20 years back in Diamond versus Chakrabarty with a different court. Now, interestingly, the US Supreme Court itself has also rethought some of its own convictions in this area, and one of the cases in which this arose happened as recently as 2013. It involved the question whether human genes are patentable or not. So there was this company, a very aggressive company called Myriad Genetics, and they had developed a test for 2 genes that have mutations that account for a certain percentage of breast cancer in women, and they're called the breast cancer gene 1 and gene 2, BRCA1 and BRCA2. And what Myriad wanted was to have patents on these genes, as well as on the process by which it isolated the genes and the test systems into which it incorporated its knowledge of the genes. People resisted this idea. They did not like the idea that because Myriad had discovered something about what causes breast cancer genetically, that they could therefore pick up the genes, and this cartoon illustrates some of the sort of public feeling against that proposition. So the American Civil Liberties Union, which had never pursued civil liberties through intellectual property before, decided that it would take up this case, and in fact they pursued it all the way to the Supreme Court. And the argument that the American Civil Liberties Union adopted was that Myriad, the company, had not in fact discovered anything new, because nature had already decided that these genes cause cancer, and the argument that ACLU made before the Supreme Court is that isolating the genes was not a sufficient act of discovery. It did not produce something completely new. But the backstory is the story I want to share with you. How did the ACLU, which had never before thought that intellectual property was a place for civil liberties and justice, how did they get involved in it at all? Well, it turns out that this moment of what we could call disruptive law, because it upset the settled
belief in the legal system. There was one activist person behind it, and I feel a particular ownership of this episode because Tanya Simoncelli, whose image you see there, first learned about patent law by sitting as a second-year undergraduate student in my course on law and science. And I taught Diamond versus Chakrabarty, and she thought it was absurdly broad. And eventually, many years down the line, she joined the ACLU as their first science advisor. With her training in biology and society, she persuaded the ACLU chief lawyer, chief litigator, to pursue this course. And if it had not been for her pushing, it would not, the 7 years that it took to get from the first filing of a lawsuit to the ultimate Supreme Court decision just would not have happened. So this is an object lesson in how individual people with a conviction that something is just not right can use the law to upset what people took to be the settled order of things. In fact, all the way down the line, both ACLU and Tanya Simoncelli were told that this is just so well established, you cannot possibly get this principle changed. And yet, ultimately, the holding was that human genes cannot be patented, and in this case, the court chose to adopt similar language to what the ACLU argued, namely that Myriad did not discover anything. It didn't find anything because these genes already exist in the body. Nature made them. People didn't make them, and therefore no patent on human genes. Now, there are some ways in which one can say that this case was not going to be all that influential after all, because you can still synthesize genes and you can still patent those synthetic genes. But nevertheless, all the way along the 7-year trajectory from the filing of the lawsuit to this ultimate decision, people kept saying, you will never be able to change the law here. And the take-home lesson is that the law was changeable and did get changed. And it stands as a milestone for the idea that justice is always there as a domain for disruptive ideas to emerge and for critical faculties to emerge. And you can reconfigure people's ideas of what ought to happen by using the legal mechanism aggressively enough to bring about the sorts of change that you think are necessary in the world. My second example, to suggest that technology always happens against a backdrop of values, and what's important is for us to keep thinking about what those values are and how we want to protect and preserve them in the world that we are living in. So my second example is about privacy, which brings up that set of questions. We've already heard from both of our previous distinguished speakers that technology requires balancing. It requires us to go back and think about what the costs and the benefits are. That there are benefits is not questioned, but what are the things that we do not wish to give up on? And this notion of privacy is one that people happen to think is important enough that we need to keep thinking about it all the time. In American law, one of the places that privacy goes back to is the Fourth Amendment to the US Constitution. Again, it's well known that the word privacy does not appear in the US Constitution, so you have to deduce it, you have to elicit it from other provisions. But in the Fourth Amendment, there is language that allows us to think about privacy in a more expansive way. So there are rights that people have. Those rights include the right to be secure, and secure against what? Against unreasonable searches and seizures. And that means that somebody has to give a reason for searching you, and that reason has to be the basis for a warrant. The warrant needs probable cause. So these are bits of constitutional language for which there are treatises and treatises and treatises of law explaining what these things are. But, of course, the Founding Fathers didn't think about technological change as one of the factors that would force people to think about what is unreasonable,
what is a search, what is a seizure, and what is probable cause. And now we have a string of cases that illustrate the point that this has been a place of legal and judicial creativity, because people have had to rethink certain things. So Doctor Who, the television program, forced us to consider what is a telephone booth. Some of you who follow science fiction may be aware of these iconic images of the British telephone booth becoming a changing place for Doctor Who. But it also became a question whether a person using a telephone booth is entitled to privacy or not. And so it raises the question, where are you? In what kind of space are you when you are standing inside a telephone booth making a phone call? And the government's position was, you're doing something illegal, you're not in your home, you're not in a well-protected space, and therefore we can wiretap the phone booth and find out what you're doing, and we don't need a search warrant to do this. But the Supreme Court held in an almost unanimous decision that indeed you do need a search warrant to get into a telephone booth. And Justice Harlan provided the language justifying that position. What he thought was significant was that the telephone booth breeds in people a sense that they are in private space, and therefore it's constitutionally protected, and therefore a telephone booth is not like just being out in public space, but is much more like being inside a home. And what gets protected is the expectation of the person. So it redefines privacy in terms of what we have a right to expect, and that launches a different kind of inquiry into what the role of the court is. The court has to find out what kinds of things citizens expect and be respectful toward that. Well, of course, telephone booths already seem very quaint. You can go to England and buy one of those red telephone booths and install it in your home as a decorative object that has outlived its moment of cultural fame. And one of the turning points came in the remake of the Superman movies. You may remember that the classic Clark Kent action of when he turned from being mild-mannered Clark Kent into Superman was to run into a telephone booth and change his attire. But there was this moment in the Christopher Reeve remake of Superman where Christopher Reeve is shown for a second looking at a telephone booth, and he suddenly realizes, oh, it's transparent and it's only half size, so he can't go in there and sort of redress himself. And so, again, popular culture prefigures technological change to a certain extent. So, you know, technology moves on, but so do people's expectations. And now we're dealing with questions like GPS technology and whether you can plant that to track people. And in this case, there was another drug trial. There's no question that the kind of behavior people have been engaging in is not good behavior that society would like. There's still a question how far government can go in tracking and tracing that behavior, and that is a question of justice and of law. And in this case, the government had a warrantless imposition of GPS technology onto a car that they followed for 28 days in order to see whether this person was engaging in conspiracy dealing with drug abuse, and the person was found guilty and sentenced to life imprisonment. But again, until the Supreme Court intervened and said that this was not a permissible way to track and follow citizens. And it's interesting that Justice Breyer, one of the liberals on the court, said if you win this case, then there is nothing to prevent the police or the government from monitoring 24 hours a day the public movement of every citizen of the United States. So the stakes as seen by the justices on the Supreme Court were extremely high and alluding to a different
piece of popular culture, just as Breyer says. So if you win, you suddenly produce what sounds like 1984. So the surveillance state is something that we have to guard against. And just the fact that criminal justice would love to have all of this monitoring technology is not enough to override the interests of the people to be secure, to have the expectation of security that they're entitled to under the Fourth Amendment. Well, again, things move on, and in this case, which is much more recent, the question became, well, can cell phones be searched without warrants? And it's interesting that Justice Roberts, who is not known to be soft on crime, ruled that you do need a search warrant. And writing for the court, he said that cell phones have become such a ubiquitous part of contemporary life that they've become almost a part of the human anatomy. So if anyone here is familiar with STS literature, you will know that people have been talking for some time about the fact that the human-machine interaction is becoming so intimate that we're all, in a sense, cyborgs, mixtures of biological material and technological material. I doubt that Justice Roberts was, Chief Justice Roberts was trained in STS while he was being trained in law, but nevertheless he seems to have picked up intuitively that there is a kind of cyborgian mixture between us and our information devices, and that getting into the guts of the cell phone is not much different from getting into the guts of the human mind that has decided to store some of its activities and some of its reactions inside the cell phone. It carries your pictures, it carries your correspondence, it carries your contacts. In that sense, it is a sort of adjunct repository of the human mind. And it's interesting that this conservative judge is nevertheless attuned to thinking in these terms, and he even uses the trope of how a visiting Martian would see the world in this way, in the way that he sees it. So if you follow a generation of privacy law against the backdrop of technological change, you find that technology is not running ahead of the law. Much rather, the law is stepping in to put the brakes on technology and the users, above all the users of technology, to say these are legitimate ways and these are overstepping ways. And I think that that sort of putting the brakes on technology is one of the major functions of the legal justice system as we know it. Is this development happening against neutral territory? Of course not. And there is a question as we look forward as to which social actors, which interest groups are going to define the shape of justice going forward. So I said that in Diamond versus Chakrabarti, the Supreme Court essentially took the words out of Genentech's friend of the court brief and wrote them into law. In this case, California has jumped ahead of other states in the Union in enacting a stricter information privacy law than some other states have. But this is an article that talks about the fact that the technology industry is gearing up to present a federal law that will be less stringent than the California law. And of course, you can already foresee the preemption arguments that are going to arise if federal law says that a more relaxed information protection regime is appropriate for the US than what California has already enacted. So you can see that this is unsettled territory, and there are lots of places where people can use their intuitions about social justice to bring about a set of changes, and they're not only happening in the courts, they're also happening at legislative levels, ranging from
quite local to state and regional, all the way up to the national level. So it's territory to watch. Privacy doesn't sit still. What does sit still is that all of us would be quite upset if there were no idea of privacy surrounding, what we believe and what we do as autonomous individuals and human beings. So the last example I want to talk about is extremely current at the moment, and it concerns the basic notion of what does it mean to be human anyway? To what extent can we use the technologies of the moment to engineer human beings, to build into human beings ideas of perfection and perfectibility that some people would like to see enacted, and to what extent is it an illegitimate transformation of the very idea of the human to use our biological powers, especially the newfound power of gene editing, to bring about those kinds of changes. So who decides what is human dignity and what does human dignity mean in the age of gene editing? So again, all of these cases and questions already have histories, and one of for the scholars in this group, and not just for the scholars, but also for the practitioners and for the people who are making public policy and making law, one of the points I would make is think historically a little bit, and don't be seduced into thinking that just because something happened yesterday, therefore we move forward as if there was no day before yesterday. We should keep in mind what the trajectory was that led us to the state of affairs that we happen to be in at the moment. So all of the sudden excitement about gene editing is happening against a backdrop of state policies that decided back in the early 1990s that we should use our newfound computer capabilities to map and sequence the human genome, to create, in effect, a map of the genomic structure that every human being has, so that we can better identify problems that are connected with human disease, with human aging, and other problems that people don't want to confront. These two images show the strong alliance between power and science. So when the first provisional map of the human genome was presented, Bill Clinton, who was president at the time, staged a public show, and that's him applauding the scientists for having created the map. And behind him, you see then Prime Minister Tony Blair, because this was seen as an international collaborative venture, so two heads of state applauding a development in science. And I think that that, again, resonates with some of the themes that you heard from the Chief Justice this morning, and also from Dr. Kittipong, that national interest is tied to technological interest in various ways. But national interest not just in economic growth and development, but also in human growth and development, and the capacity of human beings to retain some sense of who they are and what the purpose of being of leading human lives is all about. On the right-hand side, you see the cover image from Science magazine. And I think that's an interesting image in a lot of ways. First of all, you will notice that the iconography, the way that Science magazine, which is one of the leading science journals in the world, the way they chose to represent this moment is like a movie poster. It's usually in movie posters that you see, people laid out in that way. It's very American in the sense that it represents the major ethnicities and races that have a part in American life. And it's very American in another way. The faces are incredibly idealized. That's also something about the movie poster-like characteristic of this image. So just behind the image is a kind of promise. The image is promising that with this knowledge that we have now acquired, we can turn all of you into movie poster people. We can transform you into being the most perfect image
that you could imagine of yourself. And now we seem to be in another sort of hype wave when we have a new kind of precision. It's often shown with these kinds of pictures. You can snip precisely the place where your genome is deficient. It's like correcting an error. People in the sciences, in the technological world, often analogize it to the way that you can use Word on your computers to correct a spelling error. You go back and you just sort of click on a key, and similarly you just take biological scissors and you snip out the place of imperfection. MIT's Technology Review, which is one of the leading academically based journals that follows developments in science and technology, already a number of years ago called attention to the fact that people have engineering ambitions to render people perfect. We can engineer the human race. We can now engineer the human race. Of course, it's full-blown hype. We're not yet in a position to engineer the human race, but nevertheless, the hype always precedes the actual development of technology. And as long as you're paying attention to images, of course, one might ask why MIT chose that image, because people already are talking about whether you should choose, whether parents can legitimately choose to engineer the gene for blue eyes into their children. So blue eyes are somehow seen as that universal element of perfectibility that we should all be wanting in our children, and because we kind of understand the genetics of eye color, therefore this is one of the things that is, in a sense, being held forth as a promise from the very earliest years of gene technology. So many of you will be familiar with the fact that at the very end of last year, when China, the United States, and the United Kingdom called the second summit on gene editing, one of the bombshell announcements was the announcement by this young Chinese scientist that he had already done it. Now, there is no basis in American or international ethical guidelines for doing gene editing that would have allowed this kind of experiment to go forward, and there are lots and lots of problems about it, and I could just spend hours and hours just talking about this development. But the important thing to note is that in this world where science has unlimited resources and can push the frontiers in whatever direction, it's possible for people to go ahead and do things that are quite exceptional, even from the standpoint of normative views within the scientific community itself. So a lot of people have been saying that, well, since it has been done, the thing we need to do now is just decide the conditions under which we can edit people. After all, it's been shown, someone has already done it, so we now should have responsible guidelines for doing it. One question that has somehow dropped off the table is, should we be editing people at all or not? Not the conditions under which, but just because someone has already broken a rule so massively, the rule itself seems to have shifted. And I want to suggest that it's not so simple, that there are all kinds of interests in the world that are saying, hold on, it's not that simple, and most of these cautionary notes are coming from people with a sensibility about law and justice to some extent. So a number of years ago, one of the American NGOs that deals with genetics came up with the idea of a genetic bill of rights. We don't have such a thing, but supposing we wanted such a thing, what would that look like? What would activism look like? And one of the principles in their genetic bill of rights is all people have the right to have been conceived, gestated, and born without genetic manipulation. What would it take to have a world in which that is a right? That is something that we may want to think about. So far, this is an idea that comes out of the NGO world, but not only. There is this international treaty that some 29 countries have signed on to, which has an article saying that the interventions in the human germline are
to be prohibited. A lot of scientists point to the Oviedo Declaration and say, well, it's old-fashioned. It was signed more than 20 years ago, and it didn't know where the science was going. But I think the point for us to take home is it doesn't matter where the science is going. The principle about whether or not to intervene in the human germline is independent of whether we choose to, whether we have the capability or not. There is a lot of bad stuff that we have the capability of doing. That doesn't make it legal. Why should intervening in the human germline become legal just because we have the capability? The discussion about justice can't stop. Unless we think that these are just sort of soft-hearted NGO and European internationalist ideas, here is an article that says that the US Congress is about to enact a prohibition against using federal funds, at any rate, for human germline gene editing. So it's very much up for grabs. Just because somebody has done something doesn't mean that the principles have shifted. It means that we, as citizens, as professionals, as scientists, lawyers, people interested in public policy, we have an obligation to decide how to go forward. And I want to close by saying that the going forward is more complicated because we live today in an international world in which values are not the same. So we have to make some meta-level decisions about how to coexist in this world, and there are different ways that we can do it. And I want to end by just charting out the 3 different ways that we might think about it. So, of course, it's taken for granted that I think we should order our world so that we're not fighting each other. How can we peaceably take account of diversity? So the first mode is coexistence, in which we can say, live and let live. We will do things this way, they will do things that way. And then we can protect our borders to make sure that their principles don't come into our territory and affect us. The second mode is a little bit more receptive, and it can be called cosmopolitanism, in which the principle is mutual respect. That we not just acknowledge that there are other ways of doing it, but we learn their reasons, we engage in conversations with them about whose reasons ought to be the ones that we converge towards or not, as the case may be. And the last one is an idea of constitutionalism, in which we actually decide as a superarching idea what principles we all adhere to. For instance, if there were a genetic bill of rights, that would come under a constitutionalist idea. So I want to say that law is not just a matter of tinkering with the technical details of how do you introduce blockchain technology into dealing with cryptocurrency. It's about understanding these sort of very broad principles of how do we coexist in a world in which technology is changing the factual circumstances and underpinnings of our lives, but is forcing us to reconsider what values we hold dear as we move forward in that world. And I think that one of the highest purposes of thinking about all this is at the meta level of deciding what kinds of worlds of diversity do we want to create around ourselves. So with that, let me thank you again for the honor and the privilege of talking to you this morning. Thank you very much. Thank you, Professor Sheila Jasanoff, for your fascinating keynote address. We have prepared the evaluation form in your program of events booklet. Please fill it out and return it at the registration table. You will receive a gift from TIJ once you return the form. Thank you for kindly cooperating. We will now take a 15-minute coffee break, and the forum will resume shortly at 10:45 sharp.